اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا صلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. Ini adalah lesson yang ketiga. Nanti saya jangkakan apa yang telah kita pelajari dan kita pahami. Kita akan masuk kepada pembahasan yang ketiga. Dalam pembahasan ini kita akan mempelajari satu perkara yang sederhana, mudah, tapi ia akan kita jumpai pada setiap ayat di dalam Al-Quran. Yang akan kita pelajari adalah alif dengan lam. Alif lam, huruf alif dengan lam. Al. Ketika disebutkan misalnya perkataan kitab, perkataan ini bermaksud buku atau lebih tepatnya satu buku. Jadi dia boleh jadi buku apa saja, could be any book, kitab. Tapi ketika kita berikan alif lam pada perkataan kitab, menjadi Al-Kitab. Al-Kitab, maka ia sekarang bermaksud artinya alif lam lebih kurang memiliki makna dan fungsi hampir sama dengan ke dalam bahasa Inggris. Alif lam. Ketika kita sebutkan perkataan masjid, masjid could be any masjid, boleh jadi masjid apa saja. Tapi jika kita ingin sebutkan tentang satu masjid yang khas yang ada di dekat rumah kita misalnya, maka kita akan berikan alif lam. Al-masjid. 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 Jika kita tulis perkataan kursi, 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 maka kita tengah sebutkan kursi secara umum tanpa kita khususkan mana satu kursi. Tapi jika kita berikan alif lam, ia akan menjadi al-kursi. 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 Demikian juga ketika kita sebutkan misalnya perkataan
Baqarah. Perkataan Baqarah, lembu. Jika kita berikan alif lam, maka dia akan tertuju pada lembu yang tertentu, yang khas, yang khusus. Al-Baqarah. Kan? Ini fungsi dari alif dengan lam. Jika kita ingin ringkaskan, alif lam memiliki beberapa fungsi. Yang pertama, digunakan untuk benda yang khas, benda yang khas yang ada di dekat dengan kita, benda khas yang dekat dengan kita. Misalnya, ketika di tepi saya ada satu kursi, maka saya akan gunakan alif lam. Al-kursi. Al-kursi. Ketika di dekat kita ada pintu, maka kita akan gunakan alif lam. Al-bab. Al-bab. Benda tersebut ada dekat dengan kita. Al-kursi. Ini pen, dalam bahasa Arab qalam, qalam. Jika saya berikan alif lam, dia akan menjadi al-qalam. Al-qalam. Ini makna yang pertama, benda khas yang ada dekat dengan kita. Kemudian yang kedua, benda khas yang dipahami atau diketahui oleh yang berbicara dan yang mendengar. Benda khas yang diketahui oleh yang berbicara dan juga yang mendengar. Meskipun benda itu tidak berada dekat dengan kita, tapi ketika saya berbicara dengan yang mendengar, kita ada kesepahaman tentang benda yang tengah kita bicarakan. Maka pada benda itu perlu kita berikan alif lam. Contoh, seandainya tadi pagi kita makan di satu kedai. Kita makan di satu kedai. Berarti antara saya dengan kawan saya yang kami tengah sembang, kami paham apa kedai yang dimaksud dan makanan apa yang dimakan. Meskipun sekarang kami dah keluar dari kedai, kita dah duduk dalam kelas, tapi apa yang tadi kita makan, kita tahu. Kita akan katakan, sedap makanan tadi, sedap makanan tadi. Orang yang tak tahu akan tanya-tanya makanan apa, tapi antara saya dengan kawan saya tahu apa yang dimaksud. Betul? Maka perkataan makanan dalam bahasa Arab ta'am,
makanan. Makanan apa saja. Tapi ketika kita ingin menyampaikan kepada saya, ingin menyampaikan kepada kawan saya tadi bahwa makanan tadi sedap, maka saya akan berikan alif lam. Sekarang dia akan bertukar makna menjadi boleh kita pahami fungsi dari alif lam? Fungsi dari alif lam sama ada dia tertuju kepada satu benda yang tengah kita bicarakan yang ada dekat dengan kita. Saya katakan kursi ini besar. Al-kursi kabir. Al-kursi kabir. Semua yang hadir faham apa yang saya maksud. Saya speak. Kursi itu besar. Maka tak akan ada yang bertanya, mana satu kursi? Kursi yang mana satu? Tak akan ada soalan itu. Sebab kita semua berada di satu tempat yang sama. Benda yang saya tengah cakap ada di dekat kita. Saya pun tengah tunjuk kepada benda itu. Dan saya katakan Al-kursi kabir. Al-kursi. Kursi besar. Mereka orang akan bertanya, kursi yang mana satu? Tak akan ada soalan itu. Sebab benda yang tengah saya bicarakan ada di hadapan sini. Dan saya terus katakan Al-kursi kabir. Al-kursi kabir. Ketika kita tengah berdiri di satu tempat, kita nampak ada sebuah masjid. Ada satu masjid. Kita berdiri di sana. Kemudian saya mengatakan Al-masjid jamil. Al-masjid jamil. Adakah orang akan bertanya kepada saya, masjid yang mana satu? Tak akan ada soalan itu. Sebab bendanya ada dekat kita. Al-masjid jamil. Masjid is beautiful. Al-masjid Al-masjid jamil. Boleh dipahami? Al-masjid jamil. Maka saya akan berikan alif lam pada perkataan masjid. Al-masjid. Al-masjid jamil. Al-masjid is beautiful. Dan seperti itu, selalunya ketika kita berbicara tentang satu benda yang khas. Kita tak berbicara tentang benda yang umum. Masjid jamil. Masjid is beautiful. Orang bertanya, masjid mana satu? Tapi jika saya sebutkan Al-masjid, the masjid jamil. Ustaz, boleh ke dia jadi Al-masjid Al-jamil? Al-masjid Al-jamil boleh. Maknanya kita tak lagi sampai ke sana. Ustaz, kiranya yang maksud yang pertama untuk al tu satu benda yang nampak di depan mata. Betul? Betul. Jadi maksud yang kedua tu benda yang tidak di depan mata. Betul. Tapi antara yang berbicara dengan orang yang diajak bicara, orang yang mendengar, faham benda itu, tahu apa benda yang tengah disembah. Contoh, tadi subuh kita solat di masjid yang sama. Subuh tadi kita solat di masjid yang sama. Kemudian masing-masing abang pun balik ke rumah, saya pun balik ke rumah.
Kemudian kita berjumpa kembali di sini. Kemudian saya mengatakan Al-Masjid Jamil. Antara saya dengan Abah akan ada kepahaman bahwa kita tengah bicara masjid yang mana satu. Sebab kita dua pergi kepada masjid yang sama. Betul. Okey. Tapi orang lain tak tahu apa yang kita cakap. Oh, okey. Okey Ustaz, saya nak tanya contoh dalam Quran. Kalau kata dalam Quran tu disebut sebagai contohnya Al-Furqan atau Al-Quran, kita faham. Betul. Maksudnya spesifik Allah mengatakan bahawa the book. Betul? Betul. Okey. Saya nak tahu dalam Quran tu contoh untuk maksud yang kedua. Contoh untuk maksud yang kedua banyak. Contoh untuk maksud kedua, ketika kita sebutkan berkaitan misalnya berkaitan Ar-Rasul. Ada alif lam Ar-Rasul. Berkaitan Rasul ada disebutkan dalam Al-Quran. Ayat-ayat sebelumnya tengah bercerita tentang seorang Rasul yang Allah utus kepada Fir'aun. Rasul yang Allah utus kepada Fir'aun. Kama arsalna ila Fir'auna rasula. Sebagaimana kami utus kepada Fir'aun seorang Rasul. Fa'asa Fir'aunur Rasul. Lalu Fir'aun derhaka kepada messenger. Jadi tanpa menyebut kepada nama Rasul tadi, kita tahu dia referring to Musa. Ada. Macam mana boleh tahu? Macam mana boleh tahu ni? Iya, sebab berarti ketika kita membaca, mendengar sesuatu, berbicara kepada seseorang, benda-benda seperti ini, kena tengok kepada maklumat awal yang ada pada kita. Kita tak akan gunakan perkataan ini dalam bahasa Inggris pun jika kita tak ada maklumat asal tentang benda itu. Ya, sama seperti alif lam di dalam bahasa Arab. Kan? Sama ada memang bendanya ada di hadapan kita. Apa di antara perkataan yang telah kita pelajari kitab, selain kitab, rumah, al-bait. Jika saya tiba-tiba cakap al-bait jamil, the house is beautiful, faham kita? Tak ada informasi sebelumnya. Tapi sekarang saya buat rumah. Okey, saya katakan al-bait jamil. Al-bait jamil. Sekarang semua yang tengok saya akan faham. Yang saya maksudkan adalah rumah yang sekarang ada di hadapan kita. Okey. Ini rumah yang saya katakan al-bait. The house is jamil, beautiful. Al-bait jamil. Rumah ni cantik. Sekarang kita dah tahu fokus apa yang tengah kita cakap. Kemudian kita pergi ke tempat lain. Ya. Kita dah pergi ke masjid sekarang. Tapi masih di masjid, kita terfikir lagi tentang rumah tadi. Saya katakan al-bait kabir. Al-bait kabir. Rumah tu besar. Tadi saya cakap rumah tu cantik, memang cantik. Sekarang tengok masjid tak berapa besar bandingkan dengan rumah itu. Saya katakan al-bait kabir. Meskipun bendanya sudah tidak dekat dengan kita, tapi antara yang berbicara dengan mendengar tahu apa benda yang dimaksud. Okey? Boleh dipahami ini? Lebih kurang sama seperti dalam bahasa Inggris. Ini makna yang kedua, benda khas yang diketahui boleh berbicara juga diketahui sama oleh yang mendengar. Spesifik lah macam tu macam spesifik. Ya, itu makna yang pertama dan makna yang kedua lebih kurang sama. Bezanya yang atas ni bendanya ada dekat, tapi yang kedua hanya ada di dalam, dah masuk ke dalam minda kita. Meskipun bendanya tidak berada dekat dengan kita. Ada banyak makna-makna yang lain, tapi
kita cukupkan dengan 3 makna. Makna yang ketiga, kadang kita gunakan the dalam bahasa Inggris ataupun alif lam di dalam bahasa Arab untuk menunjukkan kesempurnaan pada sesuatu, kesempurnaan pada satu benda yang kita sebutkan lafaznya itu, benda tersebut sempurna. Jika kita sebutkan dalam bahasa Inggris misalnya, Hawa adalah seorang laki-laki. Hawa adalah seorang laki-laki. Ini tak ada alif lam, tak ada the. Sekarang kita tukar. Apa kesan makna pada pertukaran dari ke pada the di sini? Seorang lelaki ke man. Iya, seorang laki, man. The man, Kamu lelaki kamu lelaki itu. Maksudnya lelaki apa? yang dicari-cari. Yang dicari-cari, yang sempurna, yang lelaki rakyat. You are the man. Nah, so, makna kesempurnaan itu artinya ketika perkataan the ataupun al diikuti dengan satu lafaz, satu perkataan, boleh jadi menunjukkan bahwa sifat yang sempurna, sifat yang dicari-cari ada pada benda itu. Oke. Ketika kita mengatakan misalnya dalam Al-Quran, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Jika kita nak banyak rincikan tentang Alhamdulillah, kurang-kurangnya kita ada 6 makna dari al pada perkataan Alhamdulillah. Kurang-kurangnya ada 6 makna dari alif lam pada perkataan Alhamdulillah. Yang kita pelajari 3. Yang pertama, sesuatu yang khas yang ada dekat dengan kita, sesuatu yang diketahui antara yang mendengar dan berbicara. Kemudian yang ketiga, makna yang sempurna. Makna kesempurnaan, Alhamdulillah, pujian yang sempurna, pujian yang hakiki, pujian yang sebenar, lillahi rabbil alamin, bagi Allah, Tuhan selain Tuhan sekalian alam. Itu ada pada al. Sama seperti ketika Al-Quran disifatkan sebagai Al-Kitab, Al-Kitab, Alif Lam Mim, Dzalikal Kitab La Raiba Fihi Hudan lil Muttaqin. Al-Kitab, kan? Banyak makna dari perkataan al pada Alkitab yang digunakan lafaz Alkitab. Sebahagian lafaz Alkitab di Al-Quran digunakan untuk maksud Al-Quran. Boleh bermaksud kitab ini yang ada di hadapan kita. Sebab kita memang tengah pegang mushaf Al-Quran. Kita tengah pegang Al-Quran. Alkitab la raiba fi, the book. Tak ada keraguan padanya. Buku yang mana satu? Buku yang tengah berada di dekat dengan kita.
Tapi adakah selalu masa kita baca Al-Quran, mushaf Al-Quran itu ada dekat dengan kita? Tak. Kadang-kadang kita dah hafal ayat itu, kita baca Alif Lam Mim Dzalikal Kitab, Al-Kitab la raiba fi. Maka boleh jadi makna kedua. Kita dah tahu apa kitab yang dimaksud. Tanpa perlu kita pegang, kita tahu itulah kitab yang dimaksud. Makna ketiga adalah buku yang sempurna. Dzalikal Kitab, itulah kitab yang sempurna. La raiba fi, tidak ada keraguan padanya. Boleh kita fahami? Maknanya the man itu pun boleh juga kesempurnaan. Betul. You are the man. Kesempurnaan. Lelaki sejati. Yang lagi tiga tu pun Yang lagi tiga tak. Dalam kelas kita tak akan sebut semua sehingga tak ada satu pun yang tak ada satu pun yang apa namanya yang kita ingat, yang kita hafal. Semua perkara yang kita pelajari dalam kelas kita sedikit demi sedikit kita kuasai itu dulu, biasakan dengan itu, baru tambahkan. Bukan mukadimah ini tidak boleh kita pahami. mantap saya. Jika sudah boleh kita pahami, saya akan pandang apa yang saya tulis di sini. Ya. Kita akan mula berlatih untuk menyusun ayat, bukan tujuan asas kita untuk menyusun ayat, tapi dengan berlatih menyusun ayat ini, kita harap kita boleh nanti mudah paham ayat-ayat Al-Quran. Tapi masih banyak lagi kaidah dalam bahasa Arab yang belum kita pelajari, sehingga jika kita terus masuk ke dalam ayat-ayat Al-Quran, kadang akan jadi susah bagi kita. Kaidah asasnya saja kita belum tahu, kita pelajari yang asas-asas dahulu, baru kemudian nanti kita akan masuk ke dalam ayat-ayat Al-Quran. Ada apa persoalan sebelum saya padam nih? Jika tak ada, berarti kita akan ulang mempelajari susunan ayat yang paling sederhana. Kita tengah berbicara tentang satu subjek, kemudian kita berikan sifat atau keterangan untuk subjek itu. Jika subjek yang tengah kita bicarakan adalah Al-Kitab, soalan yang pertama dari saya adalah, adakah siapa yang ada dalam kelas ini tak tahu apa maksud perkataan ini? Ada siapa yang tak tahu? Semua tahu? Dan semua tahu cara membacanya meskipun saya tidak berikan baris. Al-Kitab. Okay. Al-Kitab. Ini subjek yang tengah kita bicarakan. Berarti benda yang khas, sama ada benda tersebut ada di hadapan kita nih. Al-Kitab. Kemudian saya sifatkan Al-Kitab ini dari Al-Quran misalnya, saya sifatkan kitab ini sebagai mulia. Al-Kitab Karim. Kitab itu mulia. Dalam bahasa Melayu tak ada perkataan ini. Terkadang kita gunakan perkataan itu, terkadang kita gunakan perkataan ini, kadang kita gunakan perkataan tersebut, ya. Sebab tak ada dalam bahasa Melayu. Al-Kitab Karim. Berarti yang tengah kita bicarakan adalah Al-Kitab, dan sifat keterangan yang kita berikan adalah Karim. Kita sebutkan kembali perkataan Al-Kitab. Al-Kitab. Dan
Ini adalah kitab yang cantik, indah, jamil, jamil. Ada sesiapa yang tengok perkataan ini dan tak boleh baca dan tak tahu apa maksudnya? Semua tahu. Karim, mulia. Karim, mulia. Ramadan karim, Ramadan mulia. Karim. Anta karim, awak mulia. Karim, mulia. Alkitab karim. Yang kedua, Alkitab jamil. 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 Masih kitab yang tengah bicarakan. Kemudian tadi kita nampak ada satu masjid dan masjid itu besar. The masjid is big. Al masjid kabir. Al masjid kabir. Kabir, kaf, ba, ya, ra, kabir. Al-masjid kabir. Dan yang terakhir, yang keempat sini, Ar-Rasul. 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 Perkataan Rasul, perkataan yang umum, Rasul. Kita bicara tentang Nabi Nuh. Nuh, Rasul. Ibrahim, Rasul. Musa, Rasul. Isa, Rasul. Muhammad, Rasul. Semua Rasul. Tapi jika kita berikan alif lam, maka berarti kita tengah berbicara tentang seseorang yang khas. Ya. Tapi jika sebelumnya tak ada mukadimah, memang kita tak tahu mana satu yang dimaksud. Maka jika berkata Rasul, kita jumpai di dalam kitab sirah ke, kitab sirah ini maksudnya kitab sejarah Nabi Muhammad. Ketika kita jumpa di dalam kitab sirah perkataan Ar-Rasul, kita tak akan pening ini Nabi Idris ke Nabi Saleh. Tidak, kita akan terus fikir kitab sirah Nabi Muhammad. Takkan kita terfikir Nabi yang lain. Jika disebutkan perkataan Ar-Rasul, sudah tentu tertuju kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika kita baca kitab sejarah Nabi, ada banyak kitab sejarah Nabi. Ini riwayat hidup Nabi Musa misalnya. Jumpa perkataan ini, dan tentu kita paham bahwa itu adalah tentang berbicara tentang Nabi Musa. Sekarang kita tengah berbicara tentang Muhammad sallallahu alaihi wasallam misalnya. Kemudian saya sebutkan Ar-Rasul, Amin, Amin. Perkataan Amin, perkataan yang sudah biasa kita gunakan sebagai nama. Banyak orang bernama Amin. Perkataan ini bermaksud orang yang amanah. Dia berasal dari perkataan amanah. Amin, orang yang amanah atau orang yang terpercaya. Ar-Rasul, Amin. Rasul adalah orang yang amanah. Dia tidak berkhianat. Rasul adalah Amin, orang yang terpercaya. Dia tidak berdusta. Amin. Kalau Amin, Amin itu wala dhalim, wala dhalim. Amin. itu kabul. Kabulkan. Maknanya kalau kita baca Fatihah sampai kat wala dhalim, Amin, salah lah. Kurang tepat. Amin, Amin bermaksud
Okey. Okey, kita mulakan dengan 4 perkataan ini. Kita boleh baca, boleh apa baca 4 contoh ini. Al-Kitab Karim, Al-Kitab Jamil, Al-Masjid Kabir, Ar-Rasul Amin. Okey. Al-Kitab Karim, Al-Kitab Jamil, Al-Masjid Kabir, Ar-Rasul Amin. Baik. Al-Kitab Karim, Al-Kitab Jamil, Al-Masjid Kabir, Ar-Rasul Amin. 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 Okey. Semua dah boleh baca tulisan Arab tanpa ada titik, tanpa ada baris, dan semua faham maksudnya. Okey. Al-Kitab Karim, Al-Kitab Jamil, Al-Masjid Kabir, Ar-Rasul Amin. Okey. Di antara perkara yang telah kita pelajari adalah perbezaan antara bentuk maskulin dengan feminin. Ini perkara yang telah kita pelajari. Jika kita perhatikan di sini, subjek yang tengah kita sebutkan semua adalah perkataan yang disebutkan dalam bentuk maskulin. Kenapa kita maskulin? Ada tambal buta. Bikin juga masjid, al-masjid masuk dalam kumpulan perkataan yang maskulin, bukan kerana jantina. Ada jantina pada masjid, pada kitab. Ini kerana ia adalah perkataan yang tidak ada tambal buta. Ar-Rasul maskulin, dua sebab. Yang pertama memang tak ada tambal buta. Kemudian dia adalah gelar untuk lelaki. Rasul yang Allah pilih, Allah lantik, semua lelaki. Maka kita tahu ini semua perkataan yang maskulin. Jika subjek yang tengah kita sebutkan adalah perkataan yang maskulin, maka sifat dan keterangannya pun sama. Karim, bukan karimah. Jamil, bukan jamilah. Kabir, bukan kabirah. Amin, bukan aminah. Tapi sekarang kita akan tulis contoh perkataan-perkataan yang feminin. Perkataan Al-Baqarah. Al-Baqarah. Macam mana kita katakan Al-Baqarah adalah perkataan yang feminin? Sebab ada tamar buta. Sebab ada tamar buta, maka perkataan Al-Baqarah masuk dalam kumpulan perkataan-perkataan yang feminin. Ketika kita ingin sifatkan lembu itu besar, apa perkataan besar dalam bahasa Arab? Kabir. Kabir. Tapi untuk kita jadikan sebagai kata sifat bagi perkataan Al-Baqarah, keterangan perkataan Al-Baqarah, maka perkataan kabir akan kita tambahkan tambah buta menjadi kabirah. Al-Baqarah kabirah. Okey, kita di sini ada seekor lembu. Al-Baqarah kabirah. Al-Baqarah kabirah. Ayat kedua, Asy-syajarah. Asy-syajarah.
asy-syajarah. Perkataan ini pun ada di dalam Al-Quran, perkataan asy-syajarah. Ini tadi bapak. Asy-syajarah. Asy-syajarah. Asy-syajarah jamilah. Asy-syajarah jamilah. Asy-syajarah jamilah. Apa maksud jamilah? Cantik. Cantik. Kenapa di sini perlu saya tambahkan tak marbuthah, sedangkan pada perkataan kita saya hanya sebutkan jamil. Kenapa ini jamilah? Sebab perkataan syajarah feminin. Macam mana kita tahu perkataan syajarah feminin? Syajarah tari jantina. Syajarah diakhiri dengan tak marbuthah, maka perkataan jamilah pun kita sebutkan, kita tambahkan tak marbuthah sebagai keterangan, sifat keterangan bagi perkataan asy-syajarah. Contoh yang ketiga, al-qaryah. Al-qaryah. Kampung. Al-qaryah. Perkataan ini perkataan qaryah masuk ke dalam bahasa Melayu jadi karya, ahli karya. Dalam bahasa Arab qaryah jika diberikan alif lam jadi al-qaryah. Wadrib lahum ashabal qaryati idh ja'ahal mursalun. Ashabal qaryah, al-qaryah kampung. Dalam Al-Quran sering digunakan untuk maksud negeri. Maknanya untuk masa itu sering dinamakan sebagai negeri. Dalam bahasa Arab sekarang sering diterjemahkan dengan maksud kampung. Ya. Maknanya kawasan seperti KL akan dinamakan qaryah. Kawasan seperti TTDI ini tak akan dalam bahasa Arab modern dinamakan sebagai qaryah. Al-qaryah Jamilah. jamilah jika kita ingin sifatkan kampung tersebut sebagai cantik. Al-qaryah jamilah. Atau jika kita ingin sifatkan kampung itu sebagai kampung yang kecil, small, saghirah. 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 Al-qaryah saghirah. Ini terakhir al-hikmah. Al-hikmah, hikmah, kebijaksanaan. Al-hikmah. Al-hikmah boleh kita sifatkan dengan cantik,
sifatkan hikmah ini dengan cantik, maka bahasa Arabnya adalah al-hikmah. Cantik sama jamilah. Sebab perkataan cantik boleh kita gunakan sebagai sifat untuk benda, boleh juga kita sifatkan untuk sesuatu yang bukan benda. Jamilah tu boleh untuk maknanya untuk yang bukan cantik saja. Bukan saja untuk benda. Contoh ketika kita mengatakan ini ayat yang cantik, indah maksudnya. Ya, Perempuan pun boleh Ustaz. boleh. Jamilah. Jamilah. Oke, sekarang kita dah. Hadis kita baca terlebih dahulu, baru nanti kita ambil beberapa pengajaran dan kesimpulan. Oke, boleh coba mulai baca ini. Kabirah. Al-Baqarah. Al-Baqarah kabirah. Asy-syajarah jamilah. Al-Qaryah. Sini ya. Al-Qaryah. Al-qaryah saghirah. Al-hikmah jamilah. Al-Hikmah jamilah. Hikmah itu cantik, itu indah. Al-Baqarah kabirah, Asy-syajarah jamilah, Al-qaryah saghirah, Al-hikmah jamilah. Al-Hikmah jamilah. Al-Baqarah kabirah, Asy-syajarah jamilah, Al-qaryah saghirah, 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 Al-hikmah jamilah. Hikmah jamilah. So ini ada beberapa perkara yang ingin kita simpulkan. Yang pertama, semua ayat ini dimulakan dengan perkataan yang diterbitkan alif lam. Al-Kitab, Al-Masjid, Ar-Rasul, Al-Baqarah, Syajarah, Al-Qaryah, Al-Hikmah. Sama ada ia tertuju kepada benda yang tengah ada di hadapan kita, atau ia tertuju kepada sesuatu yang antara saya dengan orang yang dengar dah tahu apa benda yang tengah kita bicarakan, atau tertuju kepada kesempurnaan tapi ini tak banyak digunakan, yang banyak pada 1 dan 2 ini. Okay. Jika kita mengatakan Al-Qaryah Saghirah, sudah tentunya ayat ini patutnya diucapkan ketika kita tengah berbicarakan tentang satu kampung banyak rumah. Okey, dia tak besar. Kita katakan Al-Qaryah Saghirah, Asy-syajarah jamilah, Al-Baqarah kabirah, Al-Kitab karim, Al-Kitab jamil. Itu perkara pertama. Perkara yang kedua, jika benda yang menjadi subjek dalam ayat yang kita sebutkan adalah perkataan yang maskulin, maka keterangan yang kita berikan juga lafaz dalam bentuk maskulin. Jika benda yang tengah kita jadikan sebagai subjek adalah lafaz yang feminin, maka sifat keterangan yang kita berikan juga lafaz yang feminin. Itu standarnya, itu bahasa Al-Quran, itu bahasa Arab Al-Quran. Tapi jika kita bertutur dan tertukar antara yang maskulin dengan feminin, orang tetap faham. Orang akan faham apa yang kita sampaikan. Jika kita katakan Al-Baqarah kabir, salah, tapi orang faham.
tak ada siapapun yang akan terkeliru. Tak akan ada siapapun yang gelap. Dia tak gelap, orang Arab tak akan gelap, tak akan terkeliru, dia paham 100% apa yang kita sampaikan. Tapi silap, broken sedikit. Al-Baqarah kabir, atau Asy-Syajarah jamil, atau Al-Qaryah saghir, atau Al-Hikmah jamil, atau sebaliknya Al-Kitab jamilah. Salah. Al-Masjid kabirah pun salah, tapi semua itu akan dipahami. Ya. Selagi ia bukan ayat Al-Quran, maka kesilapan kita dalam bertutur satu perkara yang biasa, dan dia tidak akan membuat orang berpikir untuk memahami apa yang kita maksudkan jika tertukar antara bentuk feminin dengan bentuk maskulin. Itu perkara yang kedua. Dan perkara yang ketiga, inilah bentuk ayat yang paling sederhana di dalam bahasa Arab. Terdiri dari dua perkataan, dimulakan dengan subjek dan diikuti dengan sifat ataupun keterangan yang kita sebutkan selepas perkataan itu. Boleh dipahami ini? Kita boleh kita baca apa yang ada pada nota ini. Nanti kita akan masuk kepada bahasan yang selanjutnya. Boleh kita baca apa yang ada di dalam nota itu. Boleh aku mula? Al-Kitab Karim, Al-Kitab Jamil, Al-Masjid Kabir, Asy-Syaitan Mu'adu, Ar-Rasul Amin, Al-Baqarah Kabirah, Asy-Syajarah Jamilah, An-Ni'matu Katsir, Al-Qaryatu Saghirah, Al-Hikmatu Jamilah. Salah ya? Saya salah? Bukan. Salah saya sebagai yang kedua. Okey. Tiga dan empat. Yang ini. Saya baca tadi ada ikut. Saya tak dapat. Okey. Boleh membaca ya? Al-Kitabu Karim, Al-Kitabu Jamil, Al-Masjidul Kabir, Asy-Syaitanu Ma'dud, Aduh, oke. Ar-Rasulu Amin, Al-Baqaratu Kabir, Kabirah. Al-Baqarah Kabirah, Asy-Syajarah Jamilah, An-Ni'mah Karimah, Kathirah. Kasirah, Al-Qaryatu Saghirah, Hikmatu Jamilah. Oke, kita. Al-Kitab Karim, Al-Kitab Jamil, Al-Masjid Kabir, Asy-Syaitanu Mu'adu, Ar-Rasul Amin, Al-Baqarah Kabirah, Asy-Syajarah Jamilah, An-Ni'matu Katsirah, Al-Qaryatu Saghirah, Al-Hikmatu Jamilah. Al-Kitabul Karim,
Okey. Di sini ada beberapa perkataan yang baru. Sebahagian dari perkataan yang baru ini mudah untuk kita pahami. Sebahagian lagi perlu kita pelajari. Ada siapa yang bertanya, ada ke perkataan yang tak Adu tu apa Ustaz? perkataan adu. Perkataan adu bermaksud musuh. Adu. Syaitan adalah musuh. Asy-syaitanu adu. Ayat Al-Qurannya berbunyi Inna syaitana lakum aduwwun mubin. Sesungguhnya syaitan bagi kamu adalah musuh yang nyata. Aduwwun mubin, adu, musuh. Apa maksud dari perkataan an-ni'mah? Nikmat. Nikmat. Ketika kita berbicara tentang nikmat, kita sebagai orang yang beriman tahu maksudnya adalah nikmat Allah. Nikmat katsira. Apa maksud katsir? Banyak. Katsir, katsira bermaksud banyak. Perbezaan antara katsir dengan katsira. Katsir kita gunakan untuk sifat atau keterangan bagi perkataan yang maskulin, sedangkan katsira kita gunakan untuk sifat bagi perkataan yang feminin. Kerana perkataan ni'mah diakhiri dengan ta marbutah, maka perkataan ni'mah masuk dalam kumpulan perkataan-perkataan yang feminin. Kita jadikan dia sebagai perkataan yang feminin, sifatnya katsira. Okey. Di bawah sini kita cuba untuk berlatih membuat ayat. Ada dua bahagian, ada yang kanan, ada yang kiri. Yang kanan kita isi dengan subjek, apa benda yang kita nak tulis di situ. Syaratnya adalah benda tersebut kita tulis dengan tambahkan alif lam. Tambahkan alif lam pada benda itu. Kemudian pastikan benda yang kita tulis ini adakah maskulin atau feminin. Jika keterangannya maskulin, maka bendanya tak boleh benda yang feminin. Ya. Demikian juga sebaliknya. Kemudian yang kiri pula, subjeknya dah ada. Subjeknya dah ada. Kita hanya perlu tambahkan keterangan ataupun sifat untuk perkataan-perkataan itu. Okey. Jika ada sesiapa yang nak bertanya tentang perkataan tertentu, maka boleh tanyakan. Korib tu apa Ustaz? Perkataan qarib. Qarib masuk dalam bahasa Melayu menjadi karib. Karib. Karib artinya dekat. Dekat. Rapat. Rapat. Dekat, rapat, hampir. Ini perkataan qarib. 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 Dan dia bukan saja digunakan untuk sahabat, untuk apa saja. Masjid itu dekat, dan masjid ismiyah. Buku, misalnya kita letakkan buku Alkitab, qarib, rumah ke Syaitan ni. syaitan lah dekat. Memang dia dekat. Al-walad wa walad. Al-walad, the boy, Boy. budak lelaki. Al-walad.
Nombor 4 ni belum lagi Ustaz kan? Apa? Biasanya Belum. Belum kan? Okey. Okey, dan siapa yang nak cuba baca? Okey, Allah qarib. An-ni'matu kabira. Betul. Al-insanu saghir. Ar-rasul jamil. Al-qalamu kathir. Al-insanu amin. Al-jannatu jamilah. Al-waladu karim. okey, nanti dulu. Ustaz mau pilih tiga kan? Ya. Betul kan? Betul? Boleh? Al-walad karim, al-jannatu kabira, al-insanu jamil, al-qalam saghir. Boleh? Al-Kursi qarib, Al-Baqarah kabira, Al-Kitab saghir, Al-Masjid jamil, Al-Qalam jamil, Al-Insanu amin, Al-Jannatu jamilah, Al-Waladu saghir. Baik. Al-masjidul qarib, al-syajarah kabira, al-kursiyus saghir, al-qalam jamil, al-waladu kabir, al-insanu salih, al-jannatu ba'idah, al-waladu saghir. Al-Kitabu qarib, Al-Baqarah kabir, Qaryah Qaryah. Qairah, Okey. Al-Masjidu jamil. Okey. Ini yang kita pelajari. Kemudian di antara perkara yang perlu untuk kita pahami adalah nama orang, nama manusia misalnya adalah perkataan-perkataan yang khas. Maka nama tak perlu diberikan alif lam. Jika kita sebutkan perkataan Muhammad, jangan nama orang kita katakan Al-Muhammad. Tidak. Nama dia adalah Ahmad. Sudah berbekalan seperti ini. Tak pula kita tambahkan Al-Ahmad. Khadijah sudah. Jangan tambahkan nama orang. Nama orang tidak kita tambahkan dengan alif lam. Meskipun dalam masyarakat Arab ada beberapa nama orang yang mereka selalu tambahkan alif lam. Ada nama-nama yang mereka tambahkan alif lam. Di antara nama yang selalu mereka tambahkan alif lam adalah Al-Abbas. Nama bapak saudara Nabi SAW. Al-Abbas. Memang namanya ada alif lam. Terkadang dia dipanggil Abbas, terkadang Al-Abbas. Itu diantara nama yang ada alif lam. Tapi secara umumnya nama seperti yang biasa kita gunakan, jika memang nama dia ada alif lam, mesti kita tambahkan alif lam. Jika memang namanya ada Abdullah, Ahmad, Khalid, Yasir, Zainab, Maryam, maka jangan kita tambahkan alif lam. Kemudian
Jika kita dah tahu nama orang tak perlu ditambahkan alif lam. Maka ketika kita sebutkan ayat menggunakan perkataan itu, perkataan nama misalnya sebagai subjek. Kalau gelaran tak apa Ustaz kan? Gelaran boleh berikan alif lam. Ya. Karena nama misalnya Muhammad. Diberikan keterangan Karim, Muhammad Karim. Muhammad Jamil. Muhammad Jamil. Maryam Karimah. Maryam Karimah. Maryam Jamilah. Yang atas ini mudah, sebab meskipun dia adalah ayat, tapi dianya sederhana, terdiri dari subjek dengan keterangan yang diberikan di sini, dan semuanya selalu. Jika subjek yang kita sebutkan maskulin, maka keterangannya pun maskulin. Jika subjek yang disebutkan di sini feminin, maka keterangannya pun feminin. Kemudian nama Muhammad satu perkataan, Maria pun satu perkataan. Tapi sekarang kita tahu, terkadang nama lebih dari satu perkataan. Abdullah, lagi nama budak-budak sekarang, panjang sangat nama dia. Maka sepanjang apapun nama itu tetap dikira sebagai satu. Ya. Dan meskipun pada nama tersebut ada perkataan yang maskulin, jika perkataan pertama yang digunakan adalah feminin, maka dia feminin. Misalnya nama dia Maryam, Nur, Khalid, Ilham ke apa nama dia, panjang. Maryam feminin, meskipun banyak dalam nama tersebut ada perkataan-perkataan yang maskulin, tapi tetap dia satu nama yang digunakan untuk feminin. Terlebih lagi jika kita gunakan bin ataupun binti, maka selalunya nama yang disebutkan selepas bin ataupun binti adalah nama ayah. Jika kita contoh sebutkan di sini, Maryam binti Imran. Maryam binti Imran. Ada perkataan yang pernah di sini. Apa? Maryam binti Imran. Ketika kita sebutkan ini tiga perkataan, Maryam binti Imran. Yang tengah kita bicarakan ini siapa? Maryam. Meskipun dalam lafaz ini ada perkataan Imran. Ketika kita ingin berikan keterangan, misalnya orang yang amanah, orang yang terpercaya, maka apa perkataan yang kita tulis di sini? Aminah. Kenapa Aminah? Sebab kita tengah membicarakan pasal Maryam. Kita tengah bicarakan tentang Maryam. Meskipun ada perkataan Imran, bukan Imran yang tengah kita sebutkan. Jika kita buang Maryam, kita buang perkataan binti, kita sebutkan Imran, lelaki. Imran, Amin. Imran adalah orang yang terpercaya. Sekarang Maryam binti Imran, Aminah. Betul? Oke? Seperti yang telah kita pelajari, jika kita sebutkan perkataan Ummu Musa, ibunda kepada Musa, siapa yang tengah kita bicarakan? Ibunda.
Maskulin ke feminin? Feminin. Meskipun ada perkataan Musa, tapi ibunda kepada Musa, Ummu Musa. Itu beberapa maklumat tambahan yang perlu kita paham. Terkadang subjek lebih dari satu perkataan. Tadi kita pelajari Alkitab, one word. Muhammad, one word. Al-Masjid juga satu perkataan. Tapi terkadang nama panjang, nama Abdullah, dua perkataan. Isa ibnu Maryam, tiga perkataan. Isa ibnu Maryam, Isa anak lelaki kepada Maryam, tiga perkataan, tapi tetap ini saja. Ya, bercontoh pada lesson yang keempat ini, boleh kita tengok misalnya pada baris yang pertama, Muhammad Karim. Muhammad Karim, ini bentuk yang sederhana. Subjek satu perkataan, keterangannya pun satu perkataan. Muhammad Karim. Maryam Karimah, satu perkataan, keterangannya pun satu perkataan. Tapi ayat yang kedua, Abdullah Mukmin. Abdullah Mukmin. Abdullah lebih dari satu perkataan, tapi digunakan untuk nama satu orang. Abdullah Mukmin. Abdullah adalah orang mukmin, orang yang beriman. Ummu Musa Mukminah. Ummu Musa Mukminah. Dua perkataan juga. Ummu Musa. Ayat yang ketiga, Isa bin Maryam. Isa ibnu Maryam. Jika perkataan ini dibaca sambung, kita akan baca Isa bin Maryam. Jika kita baca kata per kata, Isa ibnu Maryam. Muslim. Ummu Isa Muslimah. Oke, itu perkataan pembahasan pertama. Yang kedua, satu subjek boleh kita berikan kepadanya lebih dari satu keterangan, lebih dari satu sifat. Ini contoh, Alkitab Karim, Alkitab Jamil. Jika saya ringkaskan, Alkitab Karim Jamil. Alkitab Karim Jamil. Allah Ghafur. Allah Ghafur. Allah Rahim. Kita bisa gabungkan kedua-duanya sekali. Allah Ghafur Rahim. Satu subjek boleh kita berikan lebih dari satu sifat, lebih dari satu keterangan. Muhammad Karim, Muhammad Jamil. Boleh kita ringkaskan, Muhammad Karim Jamil. Maryam Karimah, Maryam Jamilah. Maryam Karimah Jamilah. Senang? Bukan saja dua, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kalau kita dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris, kita akan tambah N atau dan kan. Bahasa Arab tak perlu. Dalam bahasa Arab boleh macam ini, boleh kita gunakan dan. Wah, tu Boleh. Boleh kita katakan Alkitab Karim wa Jamil. Alkitab Karim wa Jamil, boleh. Boleh. Allah Ghafur wa Rahim, boleh. Boleh. Tak silap. Tapi jika kita tambahkan wa, kurang cantik dalam bahasa Arab. Sudah tak boleh? Boleh. Boleh. Tak ada apa namanya? Tak ada kesilapan pun orang Arab ketika mendengar kita tambahkan wa. Okey. Bagi Ustaz boleh bagikan kita contoh dalam Quran. Kalau nak menambahkan dua keterangan atau tiga keterangan, macam mana diorang sambungkan ayat tu? Macam mana sambungan ayat ini? Allahu Ghafurur Rahim.
Oh, jadi maknanya dia tak ada perkataan dan dekat. Tapi dalam terjemahannya selalu dikatakan Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang misalnya. Dalam terjemahan terkadang kita tambahkan perkataan dan. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam terjemahannya, dalam bahasa Inggris ke dalam bahasa lain, terkadang kita tambahkan dan. Dalam bahasa Arab boleh Bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya secara makna boleh, betul, tapi bukan seperti itu bunyi ayat Al-Quran. Ini maknanya ketika kita ingin mensifatkan ini 3 sifat untuk Maryam. Maryam, Karimah, Jamilah, Aminah. Boleh. Boleh juga kita tambahkan dan. Maryam, Karimah, wa Jamilah, wa Aminah. Boleh. Tapi jika kita gunakan wa itu lebih kepada bahasa bertutur, ya, lebih kepada bahasa bertutur. Oke. So itu jika contoh di sini Muhammad Rasul Karim, Muhammad Rasul mulia. Maryam imro'ah, perkataan imro'ah bermaksud lady, perempuan, wanita. Karimah, mulia. Hadza muslim saleh, ini muslim saleh. Hadhihi muslimah salihah. Ya, mula dari sini kita mulakan masuk ke banyak bentuk-bentuk ayat yang asasnya terdiri dari 2 perkataan. Nanti akan banyak. Nanti selepas 14 pertemuan macam itu, kita akan sudah mula boleh menyusun dan memahami ayat yang panjang dari ujung sana ke ujung sini. Allah Ta'ala a'la wa a'lam. Ini yang saya boleh kongsikan dalam pertemuan di pagi hari ini. Ada siapa yang ingin menyampaikan sesuatu, ada yang ingin ditanyakan? Saya persilakan. Ustaz, yang bawah ni adanya nama-nama orang saja. Boleh nama-nama orang sahaja. Boleh buat. Tak faham lagi yang mana? Minggu depan kita akan sambung tak? Yang Kita akan sambung ini. okey. Minggu depan je dapat. Tak apa nak faham lagi. Dia dah 3 ayat dah susah sikit. Dia dah panjang sikit. Jadi dah boleh panjang, insyaAllah. Kita tak fokuskan kepada semua kena hafal semua perkataan yang kita pelajari, sebab tujuan utamanya dari level pertama ini adalah untuk memahami kaidah asas itu dalam bahasa Arab, perbezaan antara maskulin dengan feminin, keselarian nanti dalam ayat, maskulin mesti selari dengan maskulin, feminin mesti dengan feminin. Dia tak ada yang bercampur. Wallahu ta'ala a'lam. Itu bahasa Al-Quran, dan semua perkataan yang ada dalam nota ini adalah perkataan-perkataan yang ada di dalam Al-Quran. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Hadani Allah iyyakum ajma'in. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha